Fenw I yw Owen Griffiths a fi yw Gweinidog Henaduriaeth y South East yn Eglwys Bresbyteraidd Cymru. Jyst I ddweud tipyn bach am fy hun. Dwi'n dod o Parchg yn wreiddiol. Ges I fy eni mewn I deulu oedd yn byw ar ystod cyngar y maes teg, teulu oedd yn dlawd iawn. Oedd rhaid I fy nhad gwneud dodrefnau i'r tŷ fel ein gwyliau ein byrddau ni, ac oedd rhaid I fy mam gwneud ein dillad. Yn cofio un tro, oedd rhaid iddi hi torri fyny ei got geia hi mwyn gwneud un I fy mrawd I. A felly ath hi trwy'r geia gyfan heb got o gwbl. Yn ystod y 70au hwyr, dath fy rhieni I adnabod oedd diffyg ystyr yn y bywydau nhw hefyd. A dechrau nhw chwilio am ystyr mewn crefydd. Ac un diwrnod pan oedd fy nhad oedd yn ymarfer ar gyfer cyngerdd oedd e'n gwneud, oedd e'n canwr. Ac oedd e'n canu o Handel's Messiah. The people that walked in darkness have seen a great light. A dath Christian ato fe a gofyn, wyt ti'n gwybod ystyr y geiriau yma? A wedodd fy nhad, wel na, dwi ddim yn gwybod. A dyna pan glywodd fy nhad yr efengel am y tro cyntaf. Ymunon ni fel teulu ac eglwys lleol maes teg. A dyna hanes fy mhlentyndod. Pan o'n i'n 19, rhywsut, nes I llwyddo I mynd I mewn I fynd I prifysgol yn Llundain. Ond un o bethau gyda tlodi yw bod cywilydd yn rhan o dlodi, nid effaith tlodi yw ond mae cywilydd yn rhan o dlodi ei hun. Ac o'n i'n teimlo hynny'n gryf iawn. A pan es I Imperial College yn Llundain, o'n i'n teimlo'n gryf iawn hefyd, oedd dim hawl dy fi bod yna oherwydd fy nghywilydd I. Ond ar ôl 3 blwyddyn, nes I graddio rhywsut, a des I nôl i'r cymoedd mwyn gweithio gyda'r eglwys yn bennaf. Nes I gweithio fel peiriannwr sifil yma yn y cymoedd a gweithio gyda'r eglwys. Ond yn dal trwy'r blynyddoedd yna, oedd y cywilydd dal yna. O'n i'n gwybod am ras Duw, o'n i'n credu mewn ras Duw, rhywsut, oedd hwnna ddim yn effeithio ar fy nheimladau I. Yn blwyddyn 2000, es I nôl I Llundain mwyn hyfforddi i'r Gweinidogaeth. Ac yn 2001, ges I galwad ffôn I ddod yma, I ddod i'r Rhondda ac I Carmel Church yn y Rhondda fach ymlaen Llechau, mwyn pregethu dros penwythnos y Parchg. Pan gerddais I mewn i'r eglwys yma, nes I cwrdd â'r organydd, merch o'r enw Angharad, a dechrau siarad gyda hi, a dyna beth oedd y clinsia. Nes I priodi Angharad, a des I yma I fod yn Gweinidog. A nes I treulio 20 mlynedd yn Gweinidogi yma yn y Rhondda. Yn y cyfnod yna, des I wybod mae un o galwadau'r eglwys oedd I helpu'r pobl sydd yn dioddef mewn tlodi, a dechreuon ni gwaith dillad mwyn gwneud hynny, dosbarthu dillad o ansawdd dda iawn I bobl sydd yn dioddef o tlodi. Ond ar ôl 20 mlynedd, yn anffodus, oedd yr arian yn dechrau rhedeg mas, oedd ddim digon o arian I gynnal fi fel gweinidog y mwyach. Ac oedd hynny'n torcalonus I fi. Ond ar y pryd hynny hefyd, dath yr enwad, dath Eglwys Bresbyteraidd atai, a gofyn os oedd diddordeb dy fi I geisio am y swydd yma. Dyna be nes I, ac yn ôl gras Duw, ges i'r swydd, a mae'n fraint iawn I fi nawr bod mewn eglwys. A dwi'n diolchgar iawn o'r croeso dwi wedi cael. O'n i'n sôn yn gynharach am cywilydd. A'r un peth sydd yn helpu gyda cywilydd yw cymuned. A bod yn rhan o gymuned sydd yn eich derbyn chi. Yn eich derbyn chi gyda
radical hospitality, a dyna be dwi wedi profi ers dod yn Gweinidog yma yn y Rhondda ac yn wedig nawr yn yr Eglwys Bresbyteraidd. Fy mwriad fel Gweinidog yr Henaduriaeth yn y South East yw i helpu'r eglwysi bod yn grist i'r cymunedau. Ac mae dau peth yn bwysig iawn i fi yn y gweledigaeth hon. Yr un peth cyntaf yw i helpu bobl sydd yn dioddef o dlodi trwy cymryd y gwaith dillad, o'n i'n sôn am yn gynharach, a'i dod ag mewn i waith y Henaduriaeth. Yr ail beth sydd yn bwysig iawn i fi yw iechyd meddwl. Pan o'n i'n gweithio fel Gweinidog, nes i hyfforddi i fod yn psychotherapydd. A dwi eisiau rhyw ffordd i ddod â hynny draw gyda fi i mewn i'r gwaith yma a sefydlu y system lle bod yr eglwysi yn gallu helpu pobl yn eu gymunedau nhw sydd yn dioddef o iechyd meddwl. A trwy'r pethau yma a pethau eraill hefyd i gwasanaethu yr eglwysi, gwasanaethu y Henaduriaeth, gwasanaethu'r unigolion a gwasanaethu'r cymunedau yma yn ne ddwyrain Cymru.